Канал Алимы Шамильского района представляет. Гьединго гӀадан вокьулаха гъосдаса нилъее щолеб хайир бихьун, пайда бихьун. Гьанже пикри гьабеха, диналъул вацал, авараг ккола, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее дуниялалъулги ахираталъулги кинабниги нигӀматги, рахӀматги, талихӀги щвеялъе бищун аслияв инсан ккола. Аллагьас абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин». Кинабниги нилъеда бачӀунебщинаб, тӀолго гӀаламалде бачӀунебщинаб, цинги нигӀматги рахӀматги аварагасдасан бачӀунеб буго нилъехъе. Гьебгощинаб лъикӀлъи нилъее щварав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кигӀанха нилъее вокьизе кколеб? Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, авараг киналниги муъминзабазде жудудасаги гӀагарав вугила, жудудасаги цевесев вугилан абулеб буго авараг ТӀадегӀанав Аллагьас. Къуръаналъ нугӀлъи гьабулеб буго аварагасе гьедин. Хирияв аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дирги гӀадамазулги мисал бугила рохьоб цӀа бакарав чиясул мисал. Цинги риидалил бухӀараб къоялъ къаси сардилъ рохьоб цӀа бакарав чиясул мисал бугила, гъоб канлъуде цинги тӀутӀал, кӀурби рортулаха, гӀисин хӀутӀ-хъумурал рортулаха, гъоб канлъукьеха. Гъолъ цинги рухӀун рехулаха гъоб. Гьагъав чиясул мисал бугила дирги, масала, цогидаб гӀадамазулги. Дицайила къвалакье ккун гӀадамал нахъе рехулел ругила. А гъол гӀадамалин абунани цӀадар ккун гуронани чӀеларилан абун лъугьун ругила гӀадамал. Гьеб хӀалалда нилъ цӀаялдаса цӀунулев чи ккола нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо Жулайбиб абун асхӀаб вукӀанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Мискинав чи вукӀанила гьав, цинги вихьизеги куцокъав чи вукӀанила. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев асхӀаб витӀанила цо бакӀалде, пуланал чагӀазда абе, ансариязул рокъове витӀанила, гьел чагӀазда абе, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер яс гьайрулей йиго Жулайбибиян абун, росас гъой ясалъул инсуца чӀужуялда дан бараб мехалъ, гъой цинги эбел кӀанцӀаризе лъугьанилаха, хваниги рухӀ бахъаниги, Жулайб гӀадинав чиясе жинца ясищ кьолей? Вихьизеги куцокъав, мискинав, язихъав, гъодинав чиясе ясищ жинца кьолейин абун ахӀдезе лъугьанила. Жулайб къватӀив ине байбихьанила гьес. Гьебмехалъ цинги гъоб цояб рокъо яхчун йикӀарай яс, гъоб цояб рокъо ясалда рагӀулеб букӀанила гьаз бицулеб хабар. ЯчӀинеги ячӀун эбел инсуда абунила, щай нужеца Аллагьасул Расуласул амру нахъе чӀвалеб? Жей нахъ бахъичӀого гьасие росасе кьейин абунила. Гьей ясалъ. Гьебмехалъ цинги росасеги кьунила, гьес гьейги ячанила. Гьелдаса хадув гьев Жулайбиб, разияллагьу тагӀала гӀангьу, авараггун цо бакӀалда гъазаваталда ине кканила. Гъазаваталда араб бакӀалда лъугӀанила гъазават, аварагас абунила, дида Жулайбиб вихьулев гьечӀоха. Рекеранила, балагьанила, асхӀабзабаз цояв вачӀанила аскӀове, я Аллагьасул Расул, Жулайб чӀван вуго. Цадахъ аскӀов анкьго капурчиги чӀван вуго. Анкьго капурчиги чӀван, гьеб бакӀалда ватанила Жулайбиб живгоги капурзабазги чӀван. Бихьулеб буго баракаталъул кутак. Гьебмехалъ аварагас абунила: «Ана мин Жулайбиб ва Жулайбиб минни». Дун Жулайбибил вуго, Жулайбиб дир вугин абунила. Гьесул хоб бухъун лъугӀизегӀан аварагас гьадин хъатине ккун вукӀанила гьев асхӀабха, разияллагьу гӀангьу. Цинги Сабитул Банани лъаларо, цо асхӀабас абулеб буго, гьей, гъосие кьурай яс гьечӀищха? Жив гьедулила, жиндайила, гьелдасан ансариязул руччабазда гьоркьоб ресалда йиги, гӀадамазул ракӀ бахиллъулей, гьедигӀан талихӀ бугей гӀадан жинда йихьичӀеб. Аварагасул амру тӀубай, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъги нилъее, масала, авараг вокьизе кигӀанха тӀадаб бугеб, хириял диналъул вацал. Гьелъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла юъмину ахӀадукум хӀатта акуна ахӀабба илайгьи мин валидигьи ва валадигьи ван наси ажмагӀин». Имам Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис буго: нужер цо чиясул иман букӀунарила, гьев чиясе дун жиндирго эбел-инсудасаги, лъималаздасаги, киналниги гӀадамаздасаги дун вокьичӀонани, гьев чиясул, масала, иман букӀунарин абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас. Хирияб Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къул ин кана абаукум ва абнаукум ва ихванукум ва азважукум ва гӀаширатукум ва амвалун икътарафтумугьа ва тижаратун тахшавна касадагьа ва масакина тардавнагьа ахӀабба илайкум миналлагьи ва расулигьи ва жигьадин фи сабилигьи фатараббасу хӀатта яътияллагьу биамригь». Аллагьас абулеб буго: дуца абейила гьезда, МухӀаммад, нужер умумулги, нужер лъималги, вацалги, руччабиги, гӀагарлъиги, нужеца захӀмат бихьун щвезабулеб нужее бечелъи, боцӀиги, даранги, нужее рокьарал рукъзалги нужее цӀикӀкӀун рокьулел ратанани Аллагьасдасаги аварагасдасаги, Аллагьасул Расуласдасаги, балагьун чӀайилаха нужее букӀунеб жолъухъ. ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, цо жиндирго тӀабигӀияб хӀисабалда цо къоялъ аварагасда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам. ГӀумар асхӀабас абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, дие мун киналниги гӀадамаздаса вокьула цохӀо дирго черхалдаса хутӀун». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла, я ГӀумар, гьеб данде кколарин, ГӀумарин», – абулеб буго. Хадубцинги жиндирго иманияб рахъги хал гьабун, гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас абулеб буго: «Гьанже дие мун, я Аллагьасул Расул, дир черхалдасаги цӀикӀкӀун вокьулилан», – абулеб буго. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго: «Ал-ана, я ГӀумар, гьанже бегьана, ГӀумарин», – абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.